بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya juala, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajlis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa selalu kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wa qala radhiyallahu anhu. Halaman 66, baris keempat. Imam Nawawi rahimahullah membicarakan tentang hakikat ikhlas, dan beliau menukil perkataan beberapa ulama salaf, artinya ulama-ulama generasi awal daripada kalangan ulama sufi. Dan kata beliau, berkata Abu Ya'qub As-Susiyah radhiyallahu anhu. Abu Ya'qub ini muridnya Imam Syafi'i. Ngaran sidin Yusuf bin Yahya Al-Buwaiti, gelarnya Abu Ya'qub. Mesir. Beliau inilah yang menukil kaul perkataan Imam Syafi'i yang disebut dengan kaul jadid. Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, beliau menyatakan kata beliau, tidak ada yang paling berhak menggantikan aku kecuali Yusuf bin Yahya. Dan Yusuf bin Yahya ini adalah orang yang paling alim di antara sahabatku. Jadi ketika Imam Syafi'i berhalangan hadir di halaqah ilmunya, maka yang mengganti adalah Yusuf bin Yahya Al-Buwaiti ini. Jadi orangnya alim banget, ini luar biasa. Radhiyallahu ta'ala anhu, wafat tahun 231 Hijriah. Apabila, kata beliau, orang yang ikhlas itu merasakan ikhlas dalam diri mereka, maka sebenarnya ikhlas mereka masih perlu kepada ikhlas. Pahamlah. Jadi bila kita beramal, kita melakukan ibadah, lalu kita merasa ibadah kita itu ikhlas, maka sebenarnya ikhlas itu belum ikhlas sebenarnya. Perlu ikhlas lagi di sini. Nah, jadi nang kayak apa garang? Apabila kita melakukan satu amal atau ibadah, maka
tujuakan itu kepada Allah Subhanahu wa taala saja. Titik ya sudah. Kada perlu kita merasa ikhlas itu, kada perlu. Apalagi sampai diucapkan aku ikhlas memberi ikam. Ginannya Ini di dalam jandaknya, di dalam merasa kita ikhlas beribadat. Itu gin masih napa perlu kepada ikhlas yang lain di sini. Jadi itu lain ikhlas sebetulnya lain. Jadi bilanya kita melakukan satu ibadah, maka ibadah itu tujukan hanya kepada Allah. Bisa dengan cara mencari keridhaannya kah, mencari kasih sayangnya kah, dan lain sebagainya. Sudah titik ya. Kada perlu dirasakan ikhlasnya. Dan berkata pulang ujar Imam Nawawi, Dhunnun al-Misri radhiyallahu ta'ala anhu. Dhunnun al-Misri ini ngaran sidin Thauban bin Ibrahim. Thauban. Beliau ini adalah sufi generasi awal. Beliau inilah orang yang mula-mula menerangkan tentang ahwal dan maqamat. Jadi orang tahu nih lah kayak apa tingkatan-tingkatan hal-hal manusia, kayak apa tingkatan maqam-maqam orang. Dan beliau inilah orang yang pertama mengenalkan tentang ma'rifat. Dhunnun al-Misri radhiyallahu ta'ala anhu. Apa menurut beliau? Tanda ikhlas itu ada 3. Jadi tanda orang yang ikhlas itu kata beliau ada 3. Ada 3 perkara lah. Pertama, wujudnya kesamaan. Adanya kesamaan. Wujud itu ada kalau lah. Adanya kesamaan antara pujian dan celaan orang lain. Maksudnya ketika ia melakukan ibadah, apabila dipuji orang kada senang benar juga, dicela pun kada sakit hati juga. Karena pujian dan celaan bukan tujuan beribadah. Lain tujuan. Kita menggawi napakah, ibadah napakah lah. Dipuji orang kah kada kah. Bukan itu tujuan kita. Jadi ketika dipuji orang kada senang benar, ketika dicela orang kada sakit hati. Yang penting gawe karena lain itu tujuan. Jadi bila kita melakukan ibadah, kada dihormati orang kah, kada dimuliakan orang kah, kada dihargai orang kah, dicela orang kah, biasa aja itu. Kadang itu tujuan kita kan. Nah, kayak tujuan dimuliakan orang kah, dihormati orang kah, nah, lain itu tujuannya. Tujuan ibadah bukan itu. Jadi jasidin wujudnya kesamaan antara pujian dan celaan orang lain. Kedua, tandanya lupa melihat amal dalam beramal. Jadi kada melihati amal itu dalam beramal. Nah, tapi melihat Allah yang memberi anugerah beramal. Itu hatinya kayak itu. Itu orang ikhlas. Jadinya kada melihat banyaknya amalnya tuh kada. Nya melihat pengarannya anugerah Allah memberinya amal. Allahnya nanti diperhatikannya. Itu tandanya. Nah, lalu timbul ikhlas. Ketiga, menuntut pahala amal di akhirat sahaja. Ya, kita sudah tahu lah, ikhlas itu ada fil amal, ada ikhlas fil talabil ajri. 2. Ikhlas fil amal
itu menggawi ibadah semata-mata mencari keridhaan Allah. Itu ngarannya ikhlas fil amal. Nah, ada juga martabatnya tak bawah sedikit, ikhlas fi talabil ajri. Artinya orang ini mengerjakan ibadah menuntut balasan atau pahala di akhirat nanti. Ikhlas juga. Nah, orang yang menuntut pahala di akhirat, maka pas dipastikan dunia akan didapat. Tapi bilanya orang mengerjakan ibadah, tujuannya dunia, bisa dua macam. Bisa dapat, bisa kada. Kita nih misalnya lah membaca surah Al-Waqiah. Tujuan kita apa ngarannya? Pahala di akhirat nanti. Nah, lalu kita tahu kalau lah biasanya orang bilanya mbak amalan surah Waqiah hendak napa ya? Hendak sugih. Hendak sugih. Bila tujuan kita pahala di akhirat, bila disugihakan Allah, rezeki dapat di dunia. Bila kada sakit hati juga. Kenapa gerang? Karena ada kena balasannya di akhirat, kadang itu tujuan kita. Nah, bila tujuannya dunia, pertama bila kada sugih, nah pengarannya yo. Kenapa gitu lah kayak itulah kisahnya. Kenapa aku nih amalakan ban hari kamu Waqiah tuh pina kada nyaman-nyaman di hidupku ya lah. Karena memang tujuannya dunia asalnya. Dan bilanya sugih lalu pina baagak telah ada baagak. Bilanya kada dapat sakit hati, tujuannya itu. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Jadi bilanya orang tujuannya akhirat, maka insya Allah dunia itu akan didapat. Nah, itu tandanya 3 ujar Imam Zunnun Al-Misri. Dan berkata Abu Utsman apa itu Al-Maghribi rahimahullahu taala. Beliau ini sahabatnya Abu Utsman Al-Hirri. Ngaran sidin Abu Utsman Al-Maghribi ini Sa'id bin Salam. Wafat sekitar tahun 373 Hijriah. Jadi ini masa-masa keemasan inilah tahun ketiga daripada hijrah ini. Ini bubuhan salaf ngarannya salafus saleh. Kalau kita ini kada salaf lagi pang khalaf sudah. Jadi amun ada nama mengaku salaf salapi lah. Jauh benar, jauh panggang pada api. Sidin ini luar biasa juga. Orang Tunisia Sidin. Salah satu karamat beliau di dalam kitab Hilyatil Auliya, salah satu karamat Abu Utsman Al-Maghribi ini, beliau selama 30 tahun di Makkah kada pernah bakamih di tanah Makkah. Ada pernah bakamih di Makkah. Jadi bila sih ada bakamih berjauh Din. Padahal itulah tanah Makkah, tanah suci Makkah itu rasanya 550 km persegi. Disebutkan oleh Syekh Abu Ismail Al-Harawi. Kada pernah bakamih dia. Mun kita lah umroh cur-cur aja. Kemana hendak buka? Tapi orang bahari itu kalah. Apa kata beliau? Ikhlas itu ialah lupa akan pandangan makhluk dengan sebab kekalnya memandang kepada Khalik, dalam kurung Allah.
kada memperhatikan nilaian makhluk. Nang diperhatikannya di dalam hatinya adalah Allah nang maha menilai. Itu pandangannya. Jadi ketika ia beribadah, cukuplah Allah nang menilai. Nang lain silahkan aja. Maunya menilai kah, mau kada kah, bukan urusan inya. Nah itu. Nah itu aja sidin tadi. Nang itu aja sidin menurut sidin ikhlas kayak itu. Mudahan kita diberi Allah. Tapi amun minta pandang lawan makhluk, nah itu sebaliknya lah disebut riya. Minta nilai lawan makhluk. Makanya kayak apa kita hendaklah ulun kadapang menyalahkan kadapang lah. Kayak apa kita hendak mama andak ikhlas anu ketika kita maadu suara tuh yo. Kita mengadu suara misalnya mengajikan apakah mengadu suara lalu ada yang menilai mencungkung orangnya yang menilai ada hakimnya kayak apa kita mengandak ikhlas sementara ada makhluk yang menilai. Ya nang termasuk napa orang nang kada setuju orang nang kada setuju lawan apa ngarannya musabaqah itu di antaranya ujar guru kita sekumpul siapa Habib Utsman Batawi. Cuma terserah aja bang nang lain lah. Inya kena apa ngarannya melakukan itu dan inya akan mempertanggungjawabkan apa nang dikerjanya. Itu aja. Cuma kalau ulun pendapat anu tuh bang lah pendapat guru sekumpul tuh lah empat situ ulun. Terserah aja pang nang lainnya ada juga ulama nang dianunya ya kalau lah terserah aja pang. Cuma ulun kada menyalahkan juga kada wani juga menyalahkan orang. Boleh aja maadu jar guru sekumpul kecuali orangnya wali. Nang itu nang alih bana syaratnya itulah kecuali wali. Nang mengaji itu wali je sidin. Kayak apa ayolah. Alihalah. Dan berkata siapa nih? Hudzaifah Al-Mar'ashi rahimahullahu taala. Hudzaifah ini diberi gelar Abu Qatadah. Beliau ini adalah salah satu murid daripada Imam Sufyan Ats-Tsauri. Alim benar juga inilah. Murid Imam Sufyan Ats-Tsauri. Berarti bakawan aja lawan Fudail bin Iyad nih lah. Ada juga di bawah. Luar biasa. Beliau berkata rahimahullahu taala, mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada beliau. Beliau berkata ikhlas itu ialah bahwa sama segala perbuatan hamba itu pada zahir ataupun batin. Bagus maksudnya. Zahirnya bagus, sembahyang misalnya lah, zahir kalau lah. Nah lalu dipelajarinya dengan baik. Kayak apa rukunnya, kayak apa caranya, kayak apa anunya telah, apa nama membatalkan dan lain sebagainya. Nah lalu di dalamnya, di dalamnya itu mengerjakan sembahyang itu karena apa? Kalau lah isinya ada karena Allah. Jadi bila ikhlas itu zahirnya bagus, batinnya bagus itu disebut ikhlas. Tapi bilanya batinnya kada bagus, apabila zahirnya kada bagus, batinnya bagus, kada mau jualnya. Zahirnya kada bagus, zahirnya kada pas. Kada kawa jualnya, apa ngalanya menyempurnakan nang batin ini walaupun ikhlas. Jadi kedua-duanya harus sejalan. Itu menurut beliau.
Dan berkata lagi Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala. Fudail bin Iyad ini termasuk murid Imam Sufyan Tsauri. Cuman angka inilah kadang-kadang Sufyan Tsauri ini duduk juga di majelisnya Fudail bin Iyad. Kadang-kadang Fudail bin Iyad duduk juga di majelisnya siapa? Sufyan Tsauri. Lalu siapa murid, siapa guru inilah. Nang kaya juga, contoh guru kita sekumpul lah lawan siapa misalnya. Guru Salman Jalil misalnya lah. Kan guru sekumpul tuh mengaji kalau lawan guru Salman Jalil lah. Tapi guru Salman Jalil ini duduk juga di majelis guru. Jadi siapa guru, siapa murid inilah. Nanti orang bahari itu kayak itulah, biasa aja kayak itu. Kadang kawan aja disuruh duduk di majelis seorang itulah, seorangnya kada mau duduk di majelis seorang. Jadi orang bahari itu kayak itu. Jadi mau ambil berkah, jadi kesini. Dan Fudail bin Iyad ini gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i Anum. Dan beliau ini juga gurunya Imam Abdullah bin Mubarak, ulama hadis. Luar biasa Fudail bin Iyad. Beliau berkata, meninggalkan sesuatu pekerjaan karena manusia adalah riya. Dan mengerjakan sesuatu pekerjaan karena manusia adalah syirik. Nah inilah. Dan ikhlas itu bahwa engkau selamat daripada kedua perkara ini. Coba kita lah panggalannya memaham ini dengan cara mafhum mukhalafah. Ya kada kau memaham ini mun kada cara memakai alat ilmu alat. Nah, mafhum mukhalafahnya bila meninggalkan mengerja. Kalau lah mafhum mukhalafah itu maksudnya apa ya? Paham bepaling lah, bebalikannya. Bila mengerjakan sesuatu, itu kan meninggalkan kalau lah. Nah, lalu bila mengerjakan sesuatu pekerjaan ini kan karena manusia, balik bukan karena manusia berarti adalah apa ya? Membalikan dia apa? Ikhlas. Begitu cara memaham kitab tuh lah. Supaya nyaman tuh. Maksud selain daripada manusia itu tentu aja Allah. Jadi mengerjakan amal bukan karena manusia, dan itu mengerjakan meninggalkan sesuatu atau amal bukan karena manusia. Oh itu aja. Ini gawian dilarang Allah, judi misalnya. Kenapa ikam jadi kada berjudi? Jadi kada berjudi itu kenapa? Karena ada polisi. Kalau ditangkap polisi, nah itu karena manusia ngaranya meninggalkan itulah. Kada wani karena ditangkap polisi benar ay. Jika kada ada polisi bisa berjudi tak? Artinya manusia ini membandingkan makhluk lawan Allah. Sementara Allah itu melihat, Allah itu menilai. Itu jadi disebut sidin syirik itulah. Lawan Allah wani bahasa kitanya. Banyak apa? Lawan makhluk kada wani. Apakah hebat makhluk daripada Allah? Tentu aja kada. Jadi ikhlas adalah yang selamat daripada kedua macam itu. Dan ketika Sahal bin Abdullah At-Tustari rahimahullahu ta'ala, beliau ini pun termasuk muridnya Imam Sufyan Tsauri juga. Jadi hebat pada Sufyan Tsauri. Banyak pada nampak bisi murid nang hebat-hebat, nang wali-wali. Dan beliau ini pernah juga berguru dengan Zunnun al-Misri.
Sahal bin Abdullah At-Tustari. Beliau punya karomat, beliau hanya makan setengah bulan sekali. Ini karamat nih kada kau dilawan. Setengah bulan sekali. Ujar Sidin, bila aku makan, aku lama beribadat. Kayak apa yolah? Bila aku kada makan, aku kuat. Ini kada kawai lah, kada kau di, kada kau di itu. Amun kita berbalikannya lah. Kebalikannya. Bila aku kada makan, lama aku aja. Hanya sehari sudah jingkar benar. Nganga-nganga jadi puasa di awal. Harinya panas benar, nganga-nganga begitu angin. Uyuh benar hari ini puasa. Oh, jalan. Padahalnya sehari. Wah, apa juga kah hari raya ya? Hanya sehari puasa mikirkan hari raya dah. Liwar sia. Kadang menikmati lalu ibadah. Cuma guru spiritual Sidin ini ya kita tuh guru di bidang sufi yang paling kuat itu adalah paman beliau sendiri, ngarannya Muhammad bin Sawwar. Sidin ini, Sahal bin Abdullah At-Tustari ini sudah jadi wali ketika beliau di dalam parut ibunya. Sidin berkisah, aku je Sidin beribadat di dalam parut umaku. Kada kawa kita lah, jangan kada kawa ini tahaddus bin ni'mah gitu orang. Wali Allah Ta'ala. Beliau ini apabila gelisah dilajari oleh paman Sidin. Ya nang apa? Pertama kali Muhammad bin Sawwar inilah yang mengajarkan kata-kata Allahu ma'i, Allahu naziri, Allahu syahidi, Allahu muhitum bi. Bila ikam gelisah, galau aja kita. Bila kita galau itulah baca aja gitu. Allahu ma'i, Allah besertaku. Apa yang perlu disakitakan hati? Allahu naziri, Allah selalu memandangku. Allahu syahidi, Allah menyaksikan aku. Allahu muhitum bi, Allah memelihara aku. Allah meliputi aku, memelihara. Baca 7 kali malam. Bubuhan Naqsabandiyah nih baca ini. Ulun pernah diberi ijazah tapi sidini bubuhan Naqsabandi, tapi Naqsabandi nang tulen lah. Ya nang napa ngarannya sholawat, tapi sholawatnya ulun ambil berkat aja, mengamalkan sholawatnya aja. Ya nang sholawat diri itu nah. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin aqwali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin af'ali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ahwali, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin dzauqi, rasaku. Allahu ma'i, Allahu naziri, Allahu syahidi, Allahu muhitum, hasbi nafsi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Baca 7 kali. Sama aja 7 kali juga. Bila memang bujur-bujur orang tu Naqsabandiyah pasti tahu itu. Ini juga kata-kata ini juga yang dilajarkan oleh Imam Junaid Al-Baghdadi kepada murid beliau Abu Bakar Asy-Syibli. Baca 7 kali malam. Bilanya masih galau juga baca 15 kali. Sudah aja. Jangan lebih benar itu. Jangan lebih. Allahu ma'i, Allahu naziri, Allahu syahidi, Allahu muhitum bi. Amun hendak salawatnya bagus lagi tadi.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin aqwali. Ya Allah, setiap perkataan ulun jadikan solawat. Itu aja sudah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin af'ali. Setiap perbuatan ulun jadikan solawat. Itu aja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ahwali. Hal ihwal ulun. Hal ihwal itu sedih, menangis, gembira adalah. Apalagi macam-macam hal ihwal itulah. Ubah-ubah. Jadikan salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin dzauki, rasa ulun ya Allah, jadikan juga salawat. Hanyalah tambahi Allahuma'i, Allah besertaku. Pertolongannya, hidayahnya, kasih sayangnya, ridhonya tentunya besertaku. Allahu naziri, Allahu syahidi, Allahu muhitum bi. Hasbi nafsi, jangan hasbi rabbi lah. Ulun dapat ijazah hasbi nafsi. Kada hasbi rabbi kada. Rancak hasbi rabbi jallallah jalla. Nang rancak tu lah. Ada ni hasbi nafsi jallallah. Ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu. Habisnya la ilaha illallah. Hendakkah? Ulun ijazahkan lah. Hadhihi kalimatun thayyibah qad ajastukum. Qabil itu ya. 7 kali lah. Boleh malam, boleh siang. Pokoknya seharian semalaman 7 kali. Apa kata Imam Abdullah At-Tustari? Apakah yang paling susah ditanya sidinlah, ditanya beliau. Apakah yang paling susah dilakukan oleh nafsu? Lalu Sahal bin Abdullah At-Tustari menjawab, beliau menjawab ialah ikhlas ya sidin. Itu yang paling sulit. Karena ikhlas itu suatu yang tiada apa-apa, apa itu habuan lah, bagi nafsu di dalamnya. Habuan itu model keinginan-keinginan kecil yang ada geretek-geretek yang ada di dalam syahwat nafsu. Macam-macam bang keinginan-keinginan kadang-kadang lah nafsu ni nah. Hendak mulia macam-macam itu. Ada keinginan-keinginan kecil tuh nah. Hendak dihormati itulah. merasa tuh lah kadang-kadang ada. Ya nang jalur idlal semalam lah, merasa punya martabat di sisi Allah. Karena banyak ibadat kah, karena hebat mengajar kah, lalu merasa diri itu hebat. Lalu rasa punya martabat di sisi Allah. Ini idlal ngarannya, bahaya pada ujub. Merusak di bawah takabur. Idlal. Kebanyakannya orang yang bukan wali mengaku jadi wali karena idlalnya. Orang ini kada wali tapi mengaku jadi wali, wani mengaku jadi wali kenapa garang? Karena merasa punya martabat di sisi Allah. Padahal merasa punya martabat itu bisa menggugurkan amal. Di dalam Ihya Ulumuddin kada diterima sembahyang orang yang idlal. Mudahan diampuni Allah gitu. Menyakbana dosa di hati sananya. Sedikit lagi lah. Dan berkata Yusuf bin Husain rahimahullahu ta'ala. Yusuf bin Husain ini murid Zunnun al-Misri juga. Jadi Zunnun al-Misri ini banyak mesti murid yang hebat-hebat. Ini kenapa salaf atau sufi awal. Beliau ini di dalam riwayat itu di dalam Madarijus Salikin disebutkan ngarannya Sidin ini Yusuf bin Al-Husain ini ketampanannya tuh luar biasa. Tampan orangnya. Model kayak Nabi Yusuf, ngarannya sama. Yusuf. Iya pernah beliau ini melakukan perjalanan ke Arab.
dari beliau ini dari kota Rai, jadi melakukan perjalanan ke Arab lalu singgah di satu suku. Suku itu ada bisi kepala sukunya itu ada bisi anak gadis. Rupanya melihat Yusuf inilah luar biasa orangnya, tampan lu hadak. Yusufnya kada mau. Kada kawai kada mau. Kada mau Sidin. Indah Sidin kada hendak kawin, Sidin itu hendak mengaji. Hendak dalam perjalanan mencari ilmu, nuntut ilmu. Jadi kada kawa bilanya tersinggah di situ, nah ya sudah. Bilanya tak kawin bisa ada lagi bulik. Sekalinya karena kada mau, rupanya babinian ini gatal mana sudah masuk ke dalam kemah Sidin, dipaloknya. Sekalinya Yusuf ini menggatar, ada kita dipalok babinian. bisa membalas. Ada Sidin menggantar lalu buka, banyak buka, langsung aja buka ke mana, kada lagi ke situ, langsung aja melakukan perjalanan gen ditinggal napa ngarannya sangu. Sekalinya kelaparan Sidin bakal laparan lalu napa ngarannya jaga kita tuh bas kada pembesan kayak ini nata guring nah. Jadi wajah itu diandak di lutut teguring. Sekalinya teguring, waktu teguring itu lalu bermimpi. Bermimpi itu bertemu orang-orang nang berjubah hijau. Lalu ada salah satu orang nang bungas banar duduk di atas napa ngarannya singgasana pakai mahkota. Lalu Sidin ini berucap, "Buan siapa pian ne?" Jaka bahasa kita lah. "Buan siapa pian ne?" Jadi kami ini malaikat, ujar napa? Ujar nang baju-baju hijau tuh. Nang disinggah sana tuh siapa? Itu Nabi Yusuf alaihissalam. Wah, itulah. Lalu Yusuf bin Al-Husaini ini, bolehlah ulun baparak situ, silahkan. Lalu sakanya Nabi Allah Yusuf ini di dalam mimpi itu napa ngarannya? Ya ke bahasa kita tuh mempersilahkan pian duduk di singgah sana, kada ulun kada wani pian Nabi Allah apa martabat ulun ni kada ada apa-apa lalu kada wani ulun duduk di situ, kada ujar Nabi Allah Yusuf, tahulah ikam ni lebih mulia daripada aku. Kenapa ujar Yusuf kenapa sebabnya? Aku Sidin digoda oleh Zulaikha, kepingin aku. Sementara ikam kada lalu. Ikam digoda juga oleh perempuan tapi ikam buka. Jadi ikam duduk di sini cuma sing kada wani jo duduk. Kada. Tetap jaga adab tuh lah. Nah, lalu Sidin berucap, "Wahai Nabi Allah Yusuf, siapa orang yang paling alim di masa ini dan orang yang bisa membimbing menuju Allah?" Jadi ujian Nabi Yusuf di dalam mimpi itu, di setiap zaman pasti ada nang murabbi mursyid itu. Setiap zaman pasti ada. Nah, dan di zaman sekarang Jasidin, orang nang murabbi mursyid itu adalah Zunnun al-Misri. Munikam hendak ke situ aja berguru. Iya nang tulak ke Mesir mencari Zunnun al-Misri ini nang mana orangnya. Banyak sampai ke Mesir, lalu masuk ke masjidnya siapa? Zunnun al-Misri. Nang mana? Pian tahulah nang mana Zunnun al-Misri je siapa? Jara Yusuf bin Al-Husain inilah. Tuh orangnya jadi buahnya. Itu Sidin. Karena Sidin ada yang lewat. Sekalinya mbahnya lewat mbah salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," Zunnun al-Misri. Mencengang Zunnun al-Misri ini. Cuma Nabi Yusuf tuh memadahkan ke ini, minta ikam Ismul A'zam. Ialah pemegang Ismul A'zam sekarang. Jadi Allah itu pengalnya memberikan kepada para wali itu ada Ismul A'zam. Sebertaan tuh ada di masa-masanya, cuma lain-lain anunya. Karena pinta di situ. Nah, lalu Sidin ini, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," Zunnun al-Misri. Cangang Sidin.
banyak anu jadi imam aja. Aku aja sini duduk kayak di pojok masjid tuh, imbahnya tuntung berjamaah duduk di pojok masjid tuh, duduk aja, duduk berdiam aja kadawani bapak dah diam. Jadi bilanya pagi aku napa bagawi kada deherani sidin. Jadi bilanya pagi aku manu empat belupah, jadi dibari orang rote sebiji itu aja aku makan. Bilanya sudah tuntung selesai makan sudah aja. Kada begawi lagi sidin duduk aja di anu di mana? Bilanya waktunya sembahyang empat, bilanya ada pengajian duduk aja cuma duduk di pojok masjid setahun. Lalu Zunnun al-Misri ini nang kedua menagur sidin, kada daerah sidin menagur sidin. Asal dari mana? Ujar Zunnun al-Misri, wahai tuan guru, ulun datang dari kota Rai. Sudah. Kalau ditagur lagi, setahun pulang, sanggup lah pian berguru. Kada diherani orang, jakanya nang sehari dua hari ini setahun. Mun kada diherani guru setahun ya, babian malasan. Ini kada diherani guru, guru kada senyum lagi lawan aku kenapa ka tuh jangan. Ana pangarannya setahun. Di tahun yang kedua hanya pulang ditagur. Apa tujuan ikam kemari? Tuh ya. Apa tujuan ikam kemari? Hendak bertamu pian. Lewat ya sini. Setahun pulang kada diherani. Allah. Tahun ketiga nya biasanya 4 tahun. Biasanya kalau orang tuh mengaji lawan wali-wali Allah maunya sampai 4 tahun insyaallah alim. Apalagi lebih. Tahun yang keempat, tahun yang ketiga hanya ditakuni apa na ikam handaki, kehendak napa? Ulun meminta lawan pian maajari ulun Ismul A'zam. Mbahnya lewat pulang, kali diherani sidin pulang, setahun pulang. Setahun di sini aku duduk di pojok tuh nah. Ulun ini menceritakan ini supaya pian tahu kayak itu orang bahari mengaji. Sama nasibnya lawan Abu Bakar Asyibli mengaji lawan Imam Junaid Al-Baghdadi. Kalau Abu Bakar Asyibli disuruh napa berjual harang setahun, bakasnya sidin tuh napa gubernur munikam hendak di sini bagurun aku Imam Junaid napa anu ampeh dulu jadi gubernur ampeh sih deh. Mbahnya ampeh napa nang pian suruh ulun guru berjual harang setahun. Oh yuk setahun berjual harang insyaallah. Imbahnya napa? Imbahnya sudah tuntung kayak balasanya mak hina banawah ini kada pinan dulu lagi kawanan nang pejabat nih lah kada meherani lagi napa berjual harang. Harang diandak da anu Imam Junaid di pinggulu harang nang itu. Mbahnya napa disuruh napa lagi wahai guru minta-minta aja sih dia. Suruh minta-minta kalau Imam Abu Bakar Asyibli iya nang dipadahkan orang gila orang habis modal saja. Napa gerang mbahnya minta-minta. Nah, kalau lagi bermodal berjual harang habis. Padahal aja Imam Abu Bakar Asyibli bilanya ulun dapat minta-minta tuh ulun julung lawan guru. Dijulung lawan Imam Junaid, diambil oleh Imam Junaid, aku dibiarkan sidin kelaparan aja. Ada makan. Pagi hanya diberi makan nih. Suruh pulang 2 tahun tuh. Sakanya disuruh sidin pura-pura gila pulang. Wahai guru, pura-pura gila ini sampai kapan? Unjar Imam Junaid kada waktu, nah nasib pam sudah. Sampai aku memanggil pura-pura gila. Ini banyak para wali Allah tuh pura-pura gila aja. Nya membuang dosa. Nah nangka ini juga sidin. Kada diherani pulang. Imbahnya sampai tahun keempat lalu dijulungi sidin anu kayak kotak nih tuh berisi nah aja sidin
ini na kotak ini na julung ikam menyubarang sungai ini itu nah menyubarang bejukung ini kotak julungnya nalon orang tua ada di pulau situ orang tua itu iya nah ambawa kenapa di dalam kotak nih berbunyi dek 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 umak hati nih apa isinya ujar guru jangan dibuka julung ke orang tua tuh membunyi aja tak kada kuat jo hati rasanya napa isinya penasaran mana lalu dibuka sakanya tikus dalamnya muncak tikusnya banyak muncak tikus tadi lalu nah kayak apa nih bulik kah ke guru atau tarus kah inilah tikusnya hilang tikusnya hilang para saulun pian hanyar mendengar ini lah munduran ampe nih arau guru ini maka jumpa apa sudah ini lempet lah tanggung maka panjang lagi sana nah ulun sandang aja cuma panjang memanjang jadi tarusnya aja sih Din ini nyaman aja dihancapi secepat tadi saya mau hancapi tarus ya sampai ke orang tua mbak orang tua itu berucap ampun kajar Zunnun al-Misri kah inggih pun minta ismul azam kah ujar orang tua itu jak bahasa kita nih inggih kenapa isinya dilepas nggak ketahuan isinya kenapa dilepas kenapa gerang guru orang tua kenapa gerang maksud tujuannya coba takun sih nyubarang bawa kotak menyubarang kotak kosong wahai guru ini nah kotak pian mana isinya isinya mana ulun buka goreng meloncat tikusnya meloncat muka tikus sekalinya nah insiden ikam nang dalam kotak nih aja kada kawa menyimpan rahasia apalagi kubari ismul Allah ada bakalan muntung ikam kau beranai nah wah ini kada kawa lagi dulu kena dulu insiden belum saatnya bulik dulu itu suruh bulik 4 tahun gitu aja disuruh bulik tapi sudah alim bang orang mengaji itu bahari itulah pikir lawan nang sudah lenyak jaka bahasa kita tuh orang mengaji tasawuf tuh lenyak sudah pikir sudah nang kada lagi urusan halal haram tuh sudah tahu bujurnya ada lagi urusan itu cuma akulah Jasidin menyuruh ikam berdakwah nah inilah ujung-ujungnya ikam berdakwah lawan manusia karena Allah suruh berdakwah nggih guru boleh kan berdakwah sekalinya rupanya di kota Rai itu orang kalau lebih berminat dikit orangnya jadi membuka ceramah tuh Saikom berdua pindah banyak mulai hilangan orangnya sibuk malahnya Saikom berdua lo pindah Hawaii sih Din Hawaii nya ada juga manusia nih lah model bilanya dikit Hawaii bila banyak wah api mana api sekalinya ada orang tua bini-bini wali Allah juga kira-kira ada tahu juga Yusuf maka ikam berjanji lawan guru ikam Zunnun al-Misri ikam berdakwah tuh karena Allah bukan karena manusia lalu takajud sedikit kah banyak kah tetap jam ajar nah di situ Jasidin aku mau ajar ya nang sampai apa sedikit kalangnya banyak kah tetap ya aku mau ajar nah itu ikhlas tuh lah gini situ aja gini lah kan bisa dipanjangi anunya sedikit lagi lah perkataan Sidin Balum lah perkara yang mahal sekali di dunia ialah ikhlas Jasidin bahasa Arabnya azzu syai'in fid dunya al-ikhlasu perkara
yang paling mulia, yang paling mahal sekali di dunia adalah ikhlas. Kemudian baru berkata Imam Abu Utsman Al-Maghribi, Said bin Salam tadi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita lahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang saleh, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyat al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.